Da. Ko ari lah samakin ari samakin dakek, Da. Tapi awak ka baralek ka minantu. Baru ka baralek lo, awak lah sudah baralek sari mah. Ndak awak dah, anak. Oh, anak, yo, anak, yo. Itu nan ambo pikia ko. Bai. Lai, di ma urang ma laki tu nan ambo kini ko dipikia awak. Tapi anak awak padusi tu jaleh laki-laki minantu awak, jan batete ya Da. Ah, tu baa caro kini, ah, ka dipikia lah ko. Iyo, nan kini nan paralu Uda cari, pelaminannyo, make up-nyo, orgennyo, cateringnyo, tu tangguang jawek Uda, Uda nan ka mancari itu nah. Ah, nah, den karajo di rumah den kakok. Sima nan rancak ko pelaminan ko, orgen ko. Cubo simuak nak, simuak di teko kalau ado dinyo ya pelaminan tu, oke? Iyo, tasarahlah ka ma Uda tanyo, pokoknyo hasilnyo rancak Da. Ah, iyolah. Beko lah sore deh, jam 5.30. Ih, jaleh sanjo bana lah Uda manggarek ko, dapek jek siang ko Uda pai, ha. Yo, malakik sore tu dipikia dulu di kama ka dituruik siapo ko urang orgen ko. Nah, di kama ka dituruik urang palaminan ko. Apo. Ayo tu tangguang jawek Uda, tasarah Uda lah. Pokok den tanarimo barasiah se nan itu lah tau Uda. Nah, deh. Jan ndak masak pulo sari baralek tu lah. Kok baralek ko mah? Makonyo den ka mamanggia urang kampuang Da untuak masak. Nah, Uda tangguang jawek Da mancari nan den kecek tadi. Nah, jadi. Nah, pai den kini kalu. Ah, iyo, pailah. Nah, udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sampai nyo ambo kamari ya. Apa? Ambo ko Godok Pelaminan Organizer. Ah. Dari apak sia? Ambo dari Bukik. Dari Bukik? Iya. Woi, jauah, eh. Jauah. Ambo dapek informasi di siko ado pelaminan rancak. Iyo. Kebetulan ambo ka, anak ambo ka baralek. Lah tibo lo jangkonyo. Oh, ko pacaran. Iyo, iyo. Minantu ambo kan urang Jerman. Urang Jerman? Jeruk manis, limau manih Padang. Oh, di Padang. Iya. Oh, Jerman singkatan jeruk manis. Iya, jeruk manis. Iyolah. Jadi, itu pulo tu kebetulan dulu sakampus, ya. Lulusan? Minantu ambo ko lulusan SMP. SMP. Ah, kalau anak ambo di S2 di Fakultas Pertanian. S2 Fakultas Pertanian. Minantu ambo ko kan lah, nyo, kalau karajo, gitu kan. Iyo, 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 iyo. Beliau kan pengusaha. Nah, pengusaha. Pengusaha tu? Mananam batang manggih. Batang manggih. Oh. Itulah tatanam, alun baralek lah tatanam batang manggih tigo batang. Nah, oh. Nah, jadi diarahkan lah ambo kamari ka Godok Pelaminan Organizer ko. Heeh. Nah, iyo lah ado. Nah, ka dapek dek ambo yo nan mewah mah. Nan mewah? Iya. Nan standaran harago bara dek Apak Ipin? Yo, ka dapek tantu harago tantu yo agak manenggang. Oh, nan agak manenggang ko ado contoh pilihan. Oh, ado pilihan, nan ma, nan Apak suko ko. Iko nan harago 20 juta. Iko lengkap catering, lengkap orgen, lengkap sagalo macam. Nan iko ko, iya. Iko ko kalau pelaminan ko, iya. Ah, iko ado paketannyo, paketan 35 juta. Ah, nan iko. Ah, nan ma nan Apak katuju? Nan 35 juta ko lah. Nan 35 juta ko? Iya, tapi lah bisa di-korting harago ko 6 juta. Barapa? 6 juta lah, ya. 6 juta? Iya. Ya, tapi lengkap apo kan? Ndak bisa. 6 juta, Pak, harago tu ndak mintak harago, Pak, namonyo tu kalau 6 juta tu. Itu pun lah payah dek kami. Iko ko kami agiah bonus beko, Pak, kolam renang. Kolam renang beko, awak agiah beko kan ado urang masuak di sinan beko nyo tamui partamo kali kolam renang. Ah, jadi anak-anak bisa nyo mandi. Ya, itu malah, tapi taragak kami bukan itu nan itulah. Ah. Nan pakai kolam renang tu ah. Iya. Tapi ndak dapek 6 juta tu, ndak bisa. Ya. Ndak bisa. 6 juta tu, ya. Ndak bisa. Itulah harago tenggang manenggang. Apak dari Bukik kan? Iya, dari Bukik lah. Patang ko siapo antu yang pakai pelaminan yang model iko, paketan model iko, bara ambo agiah ko yo. Ha. 70 juta. Antu kan simuak wah. Ndak kenal Apak deh. Apak dari Bukik. Ha, nyo siko tingga. 70 juta. Ah, malu urang. Apak dek jauah, mangkonyo ambo agiah korting 35 juta. Ya. Ha. Ya, ragu urang tadi lah, ya. Urang tadi. Ndak bisa. Ndak bisa. Baa lah nan kakah. Ndak bisa. Atau ado ndak paket nan lain, Pak? Paket nan lain banyak. Ado yang 20 juta, ado yang 40 juta. Yang 40, Pak, cubo caliak, Pak. 40 juta. Yang labiah mahal lah yang dari tadi lah. Iya, nan mewah lah, Pak, Bang. Yang 40 juta ko paket. Iko ado kolam renang lagi, kolam renang. Ah, beko diundang artis lansuang beko kamari beko. Artis ibu kota Jakarta? Ndak, lua nagari. Lua nagari. Ha, cuma ndak laku nyo di sinan. Ha, itu nan ambo panggia. Nah, beko kan ado kolam renang beko. Ya. Kolam renang beko. Kami ambiak atlet dari Japang. Ado pelatih kolam renang. Jadi, anak-anak aman baranang di sinan, Pak. Ah, iko nan paket 40 juta tadi. Bisa 4 juta kalau ni. Kurang lah, Gus, ya. Ndak bisa 4 juta tu. Kalau bisa mangurangnyo, yo 50 ribu bisa mangurangnyo, Pak. 50 ribu tu sampiang kain ajo saketek. Alah, nan kakah lah tu. Tu yang 4 juta tu lo, nan talatak, piti nan talatak, 4 juta tu. Ndak bisa. Nah, tu alah deal tu, lah. Ya. Deal. Ambo ndak ka cari orgen lai, catering, ndak ka ambo cari lai lah. Ya, aman. Pelaminan. Ya, siap, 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 siap. Pokok sukses acara nanti. Apa ambo kasih semaksimalkan mungkin, ya. Iya. Lah. Ya, misi belum? Ya, hati-hati di jalan, Pak Ipin. Yup, ya, ya. Sagalo kekurangan, mohon maaf. Jadi, Godok Pelaminan Organizer. Ha, rancak lah namo. Assalamualaikum. Salam. Andeh, ko? Pak, ya. Rio Wedding Photographer. Ah, yo, pas. Pas, ya? Pas, ya. Ya. Ah, apa, Pak? Anak kan ka baralek ko, ah. Ya. Ah, lah tibo lo jangko jo katunyo. Anak Apak? Ndak, anak sia? Anak ambo, anak ambo. Anak Apak, ya, ya. Ah. Jadi, urang banyak marahan kamari kok mamoto papoto ka iyo kamari. Iyo, ndak salah Apak datang kamari tu. Ah, bilo rencana dah? Tanggal 28. 28? 28 Safar. Ah, bacaliak sabanta, Pak. Udah, Pak. Ni, Pak, jadwal ni agak padek saketek apo. Kadang sahari tu namo ado ampek maleh ke. 15 titik? 15 titik, Pak. Sangkiang rami mah. 28, eh? Iyo, 28 Safar. Ah, lai luan duo lai. Luan duo. Ah, bara harago paket fotografer kini ko, kan? Yo, banyak urang kecek, "Rancak situ, rancak situ, rancak situ." Ah. Paket foto? Iyo, paket foto. Paket foto kini nan paliang tinggi tu 15, Pak. 15 juta. 15 juta? Iyo. Tu lah dapek video sinan sakali nah. Ah, itu, Pak. Ndak dapek di apo, di korting harago, agak 3 juta apo gitu. Tigo tu jauah bana, tamakan pokok beko lah, Pak. Baa lah ongkos kian se tu lah abih saparuah nah. Dapek digoyang saketek dia. Nyo lai di aku di Bukik. Jauah tu nah. Tambah gadang lah ongkos beko kin. Den tin pi banyak kin beko. Oh, surang sajo den beko. Ah, baa paket-paketnyo ado, ko kamera ko kuniang lo? Iko Nikon namonyo, Pak. Nikon ko Nikon langka ko mah. Iko ciek siko ado di Jepo ko nyo kah. Di Sumbar ko mah. Di Sumbar ciek ko nyo? Ciek ko ado nyo, Pak. Ko kalau difoto urang ko, Pak, ah, itu lansuang janiah nampak, bisa awak zoom sampai ka jerawek-jerawek. Iyo, iyo, iyo. Infratis nyo, yo? Iyo. Kalau iko, Pak? Iko lampunyo. Oh, ko lampunyo, untuak manarang. Iyo, lakeknyo sinan tu beko. Ah, bara paket iko, Pak? Iyo, 15 juta tadi. 15 juta, yo? Nah, ndak bisa. Ko alat caliak, Pak, ko. Iko bantuaknyo yo kaciknyo ko, Pak. Iko kalau iduik ko, Pak, tu ndak pangaruah lampu palaminan lai tu. Saking tarang, Pak? Saking tarang. Itu malam beko iduik ko, Pak. Iyo. Itu bantuak siang beko nah. Di apo, Pak, tu? Di palaminan, Pak, tu. Ah, bara kalau pakai paket ko bara, Pak? Pakai lampu? Iyo, 15 juta tu, tu lah lengkap yo peralatan iko, Pak. Iyo, dapek digoyang harago 3 juta tu, dapek digoyang lah saketek lah. Iyo, kalau digoyang, 3 juta 400 lah, batambah 400. Ndak bisa, Pak. Kalau 3 juta 400 tu kacik kamera ni, ndak kamera iko, kamera kacik kadang ko. Tu baa lah bantuak ni. Patiaknyo bara gitu, Pak? Bara patiak dapek tu? Kalau 15 juta tu 100 dapek, Pak. 100 dapek? Iyo. Kok 3 juta tu duo patiak beko tu, bah. Beko foto ndak ado. Ekstra ado, Pak? Ekstra? Ekstra beko diagiah apo, Pak? Beko diagiah, Pak, bonus, bingkai ciek beko. Bingkai. Iyo. Presiden Jokowi tu, Pak, sia moto. Iyo. Waktu pelantikan lu. Hah? Tu. Kawan awak jo moto tu. Oh, ndak awak dah. Awak ndak. Bah, itu san. Atau bah, apo. Wak pangalaman wak lah apo, Pak? Maedit jan Pak tanyo leh. Iya. Bisa wak buek Pak beko tibo di Afrika, wak foto-foto binatang dulu, Pak. Di apo, di pangalaman. Atau baruak duduak ko pernah Pak foto lo? Pernah, Pak. Pernah, Pak. Lah jauah pangalaman wak ko moto-moto, wak ndak ajak sombong, iyolah. Lah kamari pai, Pak. Ndak salah, Pak, kamari. Berarti lah cocok ya, ado carito urang di lapau deh, iyo, Pak. Iya. Rancak hasilnyo gitu. Iyo, Pak, rancak. Ah, iyolah, deal, Pak, ya. Ah, ya. Ah, ambo tunggu sajo lah lokasi ya. Tanggal 28, ya? Iya, tanggal 28. Ah, tapi pagi wak untuk nikah urang sabanta lu, beko baru akin beko. Ndak, biaso, biaso tu, Pak. Beko ambo selok sajo. Ah, jadi, Pak. Ambo selok. Ah, lah dapek lo tukang foto. Rio, fotografer. Ah, sengajo bana kami datang kamari, mah. Iko yang Ulfi Make Up? Ah, iyo, iko bana ko. Oh, yang lengkap sekali, ado pelaminan segala macam, ya. Lengkap. Tapi kini ko khusus kami ka mancari tukang badak anak ko, jadi anak dek ka baralek, tanggal 28 bisuak. Ko di bukik, di dakek siko. Oh, lai, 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 lai. Bara harago make up kini, Ulfi, ya? Oh, biasonyo kami sakali make up tu 5 juta. 5 juta? 5 juta tu lah lengkap sado-sadonyo, lah pakai alis, bulu mato alah lo, lipstik alah lo, gitu. Iya, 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 iya. Badaknyo badak real ya? Real. Oh, badak. Iyo. Nak no KW-KW. No KW. Sebab ado sebagian urang kan inyo lampok sajo tapuang. Oh, kan ado, indak, iyo. Indak, indak, ya. Indak. Bisa ka sajuta sajo bisa diturun haragonyo saketek? Ondeh, ondeh, bisa sajuta. Ah, ndak bisa kalau sajuta doh, Pak. Bako itu bana, bako pancikik bana kini ko, Pak. Inyo 5 juta tu lah harago paliang bawah bana kami agiah. Paliang bawah bana? Ah, sajuta saratuih lah, ya. Kami tambah lah sajuta. Ndak bisa. Kami sadang payah pulo kini ko, sadang payah. Ko makan salajo nasi se kami. Minum salajo aia sabagai lah payah. Bara lah ka dikurangan ko. Ko 5 juta ko alah murah bana kami latan dek ka apak, dek mai ibo lo mancaliak tampang apak kok ka dilatak no tinggi-tinggi gitu. Iyo, kok 5 juta se sado, pai kini 5 juta, pai kini 5 juta, kamari 5 juta lah. Alah caro kakak. Sajuta 300 lah, ya. Deh, jan diago-ago jo badak kami lai, Pak. Ndak bisa doh, ya? Ndak bisa doh. Ah, mambana lo kami ampek baleh jo kapalo. Bisa kami caliak contoh-contoh? Bisa, bisa, bisa. Ko contoh-contoh makeup nan cetar tu yo, Pak, yo. Onde, ko. Urang tu sado, ya? Iyo. Ni emang urang kami make up-an sadonyo. Ah, ko nyo. Lah pakai alis mato sakali, ya? Alah, lah pakai alis mato, lah pakai lipstik. Lah sudah sadonyo jo softlens-softlens, alah. Softlens. Ah, iyolah. Pulang kami dulu. Ah, kami agiah tahu dulu ka rumah. Permisi kami dulu. Ya, sama-sama. Nomor kalau ndak tukar kan? Ko tingga kontak dulu ko. Ndak, aman, masih yang lamo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Silakan masuk, ma urang kah? Aduh, baurang baralek anak awak rumah. Samba tu mode tu, ah. Ko pelamin ko mode ko lah pelaminan ah. Ya, tapi haragonyo bakorting patang. Tukang foto ciek lah. Malu awak dek urang kok ciko baralek ngah. Fotografer patang lah, lain dek bisa lah 500 ribu sajo. Ko pelaminan. Nasi tu situ lah, catering ah, hanyo kolak sajo, kolak pisang sajo. Nah, ko catering lah dapek 200 ribu. Mantap, Pak. Yo, ah, ya, barasiah. Ndak mantap dah situ namuah dah. Ah, ka mantap dah situ dah. Yo, ko dek arago dek lai bakorting. Yo, talangga bana korting ko ciko kajadian ah. Dak ado urang nan datang dah, ha. Badak lu lai. Sabalah san anak awaknyo badaknyo. Eko mungkin situ ka nyo caliak anak awak dek urang. Anak awak sarancak ah tu ah. Badak sabalah. Eko lai baralek awak. Sisuak awak dak baralek. Kok siko jadi, jadi ndak baraleknyo, biak malu. Pak Pati, Pak, Pak, Pak Pati, Pak. Eh? Pak Pati. Selamat datang, Pak. Pak Wali Kota, selamat datang. Kurisi ndak ado lai deh, kurisi duo sajo, di ma ka duduak? Ya, tagak se lu, Pak, tagak se lu, Pak, ya. Ko pacaran. Iyo, iyo. Minantu ambo kan urang Jerman. Urang Jerman? Urang Jerman, ya, kebetulan urang Jerman. Jeruk manis, limau manih, Padang. Jadi, dek pulo tu kebetulan dulu sakampus, ya. Lulusan? Lulusan nan minantu ambo ko SMP. SMP? SMP, anak ambo di apo? Jadi ko SMP, SMP gitu. Sorry, Mak, sorry, Mak. Aneh. Anaknyo ko S1. Kalau bisa mangurang-mangurang, yo 100.000 bisa. 100 ndak sampai. Sorry, Mak. 100. Ah, jadi beko tu, jadi deal je separo. Iyo, beko lah. Lah kalebuk-kalebuk-kalebuk separo je. Ah, awak salam ya. Deal, Pak, ah. Hitung di sinan, Pak. Ah, iko bisa nan paket 40 juta. Bisa 4 juta kalau gitu. Kurang lah, Gus, ya. Samo teman. Teman no, 4 juta lah, 40. Ah, bara paket ko, Pak? Iyo, 15 juta tadi. 15 juta, yo? Ndak bisa, Pak. Ko alat caliak, Pak, ko. Ko lampu ko bantuak kacik aja kah? Iko iduik lampu ko, Pak, ah? Iyo. Tarang sado. Tarang sado. Tarang kampung. Dah tabayang lagi dikecek. Malogi-logi urang. Ya. Hei! Ya. Pangalaman tu nak. Oke. Keep roll. Rolling and action. Sangking. Ada. Selamat datang, Pak. Pak Wali Kota, selamat datang. Kurisi ndak ado lai deh, kurisi duo sajo, di ma ka duduak? Ya, tagak se lu, Pak, tagak se lu, Pak, ya.